Oh, boleh buka ni. Okey. 17 saya kasi 30. Kenapa macam ni ah? Saya takut dah, saya tak tahu. Oh, takut dah. Oh, takut dah. Oh. Tapi ada tutup sini ah. Tapi saya rasa itu virus ada, dia tak boleh masuk sini. Oh, tutup macam ni virus tak boleh masuk meh. Betul lah, saya pun tak tahu. Saya kan you study doktor kan, you medical meh. Ya, saya IT, bukan medical. Oh, alright. I tak sure lah, tapi okay.